Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla karena masih lagi diberi oleh Allah peluang dan taufiknya untuk mendalami ilmu-ilmu agama, khasnya Al-Asma'ul Husna, yang pada pagi ini sampai kita menurut urutan pelajaran kita nama Allah yang ke-90, yaitu At-Tayyib. At-Tayyib maknanya maha baik, maha baik, baik sangat-sangat. Tapi untuk Allah jangan gunakan baik gila. Baik sangat-sangat. At-Tayyib. Tolong ulang, At-Tayyib. Dalil akan adanya nama Allah ini kita boleh dapati dari hadis riwayat Imam Muslim nombor 1015. Tolong ikuti sabda baginda, ayuhan nas, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Wahai sekalian manusia, sesungguhnya Allah itu maha baik, Dia tidak menerima sesuatu kecuali yang baik. Hadirin dan hadirat, nama Allah At-Tayyib ini tidak kurang hebatnya, pentingnya berbanding nama-nama Allah yang lain. Nanti kita akan jelaskan bila At-Tayyib ini dihubung-kaitkan dengan nama Allah, apa maknanya? Bila At-Tayyib itu dihubungkan dengan sesuatu, apa maksudnya? Okey. Berikut ini makna At-Tayyib. At-Tayyib yang artinya baik menurut bahasa, tolong ikuti, khilaful khabith, lawan daripada buruk atau jelek. Lawan daripada buruk. Khabith itu maknanya buruk atau jelek. Lalu diperluas makna At-Tayyib baik kepada maksud-maksud berikut. Tolong ikuti, ardun tayyibah, tanah yang subur, rihun tayyibah, angin yang sepoi basah, angin yang lembut, bukan angin kencang. Tak tahulah sepoi basah ni kita faham tak? Maknanya lembut begitu. Tu'matun tayyibah, makanan yang halal. Imra'atun tayyibah, wanita yang baik dan suci dari zina. Kalimatun tayyibah, kata-kata yang baik, tidak kesat. Nafsun tayyibah, jiwa yang bersih. Baldatun tayyibah, negeri yang aman lagi makmur. Jadi asal perkataan At-Tayyib ialah, tolong ikuti, az-zakah, bersih, at-taharah, suci, as-salamatu minal khubthi, selamat daripada keburukan. Semua itu membawa makna atau mengandung makna At-Tayyib. Adapun At-Tayyib menurut pandangan syarak sebagai salah satu nama Allah, Dia maha baik. yakni Allah maha baik.
Tidak ada yang lebih baik daripadanya secara mutlak. Nama ini bagi Allah mengandungi beberapa maksud sebagai berikut. Nah, kalau At-Tayyib ini merujuk kepada nama Allah, apa maksudnya? Ini dia. Yang pertama, Allah Maha Suci dari segala kekurangan, keaiban, kecacatan. Dia Maha Bersih daripada segala penyakit, keburukan dan kejahatan. Dia Maha Sempurna daripada segala segi dan sudut. Nah, bila Allah dinamakan At-Tayyib, dia secara mutlak. Allah Maha baik pada zatnya. Yang kedua, Allah Maha baik pada zatnya, pada segala namanya, segala sifatnya, pada segala perbuatannya, segala ucapannya. Pokoknya segala-gala yang bila dikaitkan dengan Allah mesti baik. Zatnya adalah zat yang paling sempurna, disifati dengan segala sifat yang sempurna, sunyi daripada segala bentuk persamaan dan penyerupaan dengan makhluk. Yang ketiga, Allah Maha baik pada semua hukumnya. Yang tiga, Allah dalam menetapkan sesuatu, itu maknanya hukum. Hukum maknanya apa yang telah ditetapkan oleh Allah, halal ke haram ke, masuk syurga ke masuk neraka. Tapi bila dibagi, hukum Allah terbagi tiga. Nah, ketiga-tiga hukum Allah ini semuanya baik belaka. Tolong ikuti tiga hukum itu: Al-Ahkamul Kauniyah Al-Qadariyah, Al-Ahkamul Syar'iyah, Al-Ahkamul Jazaiyah. Okey, kita jelaskan makna tiga hukum ini. Al-Ahkamul Kauniyatul Qadariyah maksudnya hukum hakam kejadian dan takdir. Bila Allah jadikan sesuatu, itu hukum kejadian mesti baik. Bila Allah takdirkan sesuatu kepada makhluknya, mesti baik. Tapi Ustaz, kalau manusia ditakdirkan masuk neraka, baik juga ke? Jawabnya tetap baik. Sebab akal dah diberi, Rasul dah diturunkan, Quran menjelaskan cara-cara untuk masuk syurga ini. Kamu kena buat ini. Kamu kena tinggal ini. Tapi dia lebih memilih untuk masuk neraka. Bukan Allah yang zalim. Boleh tak kita katakan dia telah menzalimi dirinya sendiri? Itu sebabnya kata ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, manusia bila masuk syurga karena apa? Rahmat Allah. Tapi manusia masuk neraka karena keadilan Allah. Baik juga dari sudut itu. Ingat hadirin dan hadirat kaedah yang pernah Ustaz perkenalkan beberapa tahun yang lalu. Tolong ikuti. Al-qurbu fil ansabi la yanfa' ma'al bu'di fil asbabi. Kedekatan pada keturunan tidak ada gunanya jika jauh pada sebab. Boleh faham? Belum. Kedekatan pada keturunan la yanfa', tak bermanfaat, tak berguna, ma'al bu'di fil asbabi, jika jauh pada sebab. Hadirin dan hadirat, dari sudut kedekatan dengan Rasulullah, mana dekat antara Abu Lahab dengan Bilal? Dari keturunan
Abu Lahab. Ustaz ulang, dari sudut kedekatan pada keturunan atau nasab antara Abu Lahab dengan Bilal, mana lebih dekat kepada Rasulullah? Abu Lahab. Abu Lahab uncle-nya, orang Arab, Quraisy, handsome, uncle Rasul, tetapi tidak buat sebab-sebab untuk melayakkan dia masuk syurga. Betul tak? Tapi Bilal orang Afrika, tidak ada rupa, tidak ada harta, backgroundnya seorang hamba abdi. Pada Bilal ada tak sebab-sebab yang melayakkannya masuk syurga? Yes. Boleh faham maksud Ustaz? Oleh sebab itu, walaupun awak isteri seorang ustaz, walaupun awak isteri seorang kiai, walaupun awak isteri seorang alim ulama, wali Allah, Ustaz berani mengatakan hatta awak isteri Rasul juga tak boleh tolong Rasul bila awak tidak taat. Ada tak isteri Rasul yang confirm neraka tempatnya? Siapa dia? Isteri Nuh dan isteri Lut. Sila lihat ayat 10 dari surat At-Tahrim menyebut perkara itu. Hadirin dan hadirat, betul tak semua kisah dalam Quran benar belaka? Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Daraballahu masala lilladzina kafaru imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Ayat itu panjang, Ustaz terjemahkan saja. Allah telah membuat perumpamaan bagi orang-orang kafir seperti isteri Nuh dan seperti isteri Lut. Kedua-dua mereka berada di bawah jagaan dua hamba kami yang saleh. Betul tak Nuh dan Lut orang saleh? Kedua-duanya tidak dapat menolong isteri masing-masing dari azab Allah, dan di akhirat nanti Allah akan katakan kepada dua-dua wanita itu, tolong ikuti, waqila dkhulan nara ma'ad dakhilin. Masuklah kamu berdua ke dalam neraka sebagaimana orang-orang lain masuk neraka. Betul tak kedekatan pada keturunan, pada seseorang tak berguna kalau jauh pada apa tadi? Pada sebab. Untuk masuk syurga perlu ambil sebab tak? Sebab. Usaha. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Allah Maha baik dalam al-ahkamul kauniyatul qadariyah, hukum hakam kejadian dan takdir. Maksudnya, segala ketetapan Allah untuk setiap hamba-Nya di dalam takdir adalah baik belaka, bersih dan suci daripada segala keburukan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, wasyarru laisa ilaik. Segala keburukan bukan kembali kepada engkau. Segala keburukan bukan kembali kepada engkau, ya Rabb. Hadis riwayat Muslim. Penafian di sini adalah sebagai adab kepada Allah. Hadirin dan hadirat, rukun iman yang keenam, betul tak kita mesti percaya sama ada takdir baik ke atau buruk ke, semua daripada Allah? Betul tak? Semua dari Allah. Tapi sebagai adab, segala yang baik menimpa kita semuanya daripada Allah. Sedangkan yang buruk pula kita katakan kepada siapa? Selain Allah. Selain Allah. Termasuk diri sendiri. Sebagaimana kata setengah-setengah ustaz mengakhiri ceramah mereka. Hadirin dan hadirat, sampai di sini dulu.
Pelajaran kita pada hari ini, segala yang baik-baik itu datangnya daripada Allah. Segala silap salah itu datangnya dari diri saya sendiri. Boleh tak? Boleh sebagai apa namanya? Adab. Nanti dalam surat Yusuf, pada kertas kedua nanti ada penjelasan tentang ini juga. Nanti kita jelaskan. Yang kedua, Allah Maha Baik dalam al-ahkamu syar'iyah, hukum-hukum syarak atau agama. Maksudnya, segala ketetapan atau ketentuan Allah untuk hambanya adalah baik belaka demi kemaslahatan hambanya. Apakah untuk kelangsungan hidup mereka di dunia ataupun di akhirat. Ustaz ingin ingatkan, al-ahkamu syar'iyah berlaku di dunia ada berapa jenis? Ada berapa hukum syarak di atas muka bumi? 5. 2 suruhan wajib, sunat, 2 larangan haram, makruh, dan 1 lagi harus. Ini semua namanya hukum syarak. Setuju tak kalau Ustaz katakan semua perintah Allah seperti salat, puasa, zakat, haji, tutup aurat, ihsan pada mak bapak, betul tak semua suruhan itu adalah mengandungi kebaikan belaka? Betul tak kalau Ustaz katakan semua larangan Allah, jangan berjudi, jangan berzina, jangan minum arak, jangan durhaka, jangan membunuh, jangan mengumpat, betul tak? Semuanya adalah keburukan belaka bila dilanggar manusia. Yes. Itu maksudnya. Al-ahkamu syari'iyah boleh tak dikatakan tayyib belaka? Yes, itu makna tayyib, baik belaka. Yang ketiga, Allah Maha Baik dalam al-ahkamul jazaiyah, hukum hakam pembalasan. Maksudnya, Allah Maha Baik dari sudut pembalasannya terhadap usaha dan amalan manusia. Dia Maha Adil dan saksama pada pembalasannya dan kurnianya di dunia dan di akhirat. Macam mana tak dikatakan baik? Coba kita renung sedikit. Setiap amalan umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganjarannya satu kebaikan, 1 ke atau 10? 10 itu minima. Boleh tak sampai ke 700? Boleh tak sampai kepada unlimited kebaikan? Sedangkan kejahatan pula Allah Subhanahu Wa Taala balas kejahatan, 1 kejahatan dengan 1 pula dosanya. Sangat baik. Itu sebabnya Allah dalam hukum jaza juga dipanggil al-ahkamul jazaiyah. Nah, yang keempat, kandungan bila at-tayyib itu disandarkan dengan nama Allah, Allah telah memperbaiki syurganya untuk orang-orang yang beriman dan menjadikannya sangat harum, lebih harum dari segala yang harum. Allah Subhanahu wa taala berfirman, tolong ikuti, wa yudkhiluhumul jannah arrafaha lahum, dan memasukkan mereka ke dalam jannah, yakni syurga yang telah diperkenankannya kepada mereka. Surat Muhammad ayat 6. Okey. Setelah kita faham makna at-tayyib menurut bahasa dan menurut istilah syarak, sekarang kita berpindah kehebatan at-tayyib. Di antara kehebatan nama Allah at-tayyib ialah Allah Maha Baik secara mutlak. Setiap nama dan sifat Allah adalah baik belaka. Tidak ada satu pun yang datang daripada Allah, yang naik kepadanya, yang dekat kepadanya, kecuali yang baik belaka. Itu sebabnya orang yang tidak mendekatkan diri kepada Allah bukan orang baik. Itu sebabnya yang naik kepada Allah, hadirin dan hadirat, tolong jawab, berapa kali amal yang baik naik
ke langit dalam seminggu. Berapa kali? 2 kali. Yaitu pada hari Isnin dan Khamis. Itu sebabnya kata Nabi, itu sebabnya aku puasa Senin dan Khamis, karena aku suka amalku naik ketika itu aku sedang berpuasa. Hadirin dan hadirat sempena, hari ini hari Isnin. Bagus tak puasa hari ini? Namanya puasa apa? Tasu'a. Tasu'a dari kata tis'ah. Ashura dari asyara, 10. Betul tak kalau ada orang yang mengatakan puasa Ashura sudah mansukh? Mansukh maknanya cancel. Ada dengar tak? Tak dengar. Mansukh maknanya cancel, batal. Ustaz jawab, memang benar. Mungkin ada yang tanya, kalau begitu esok Ustaz 10 Muharram, hari Selasa tak payah puasa Ashura ke? Bukan begitu. Begini pemahaman. Puasa Ashura sudah ada di zaman jahiliyah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum diangkat menjadi rasul turut serta puasa. Hari apa? Di kalangan masyarakat Arab. Begitu pergi hijrah ke Madinah, jumpa orang Yahudi juga puasa Ashura. Nabi tanya, mengapa kamu orang puasa? Sebab Nabi tahu orang Arab puasa, Yahudi juga mengapa puasa? Di mana persamaannya? Yahudi jawab, kami raikan dan puasa pada 10 Muharram karena Bani Israel di bawah pimpinan Nabi Musa diselamatkan oleh Allah dari kejaran Firaun. Sebagai tanda syukur kami puasa. Lalu jawab Nabi, kami lebih berhak daripada kamu. Lalu Nabi pun suruh para sahabat agar berpuasa Ashura. Puasa Ramadan belum lagi turun. Puasa Ramadan disyariatkan tahun 2 Hijrah. Maknanya setelah 2 tahun. Ibadah salat sudah disyariatkan belum? Sudah belum? Maaf, salat sudah disyariatkan atau belum? Sudah, sebab salat melalui Isra' Mi'raj. Kan 1 year before Hijrah. 3 tahun kemudian, setelah 1 tahun salat Nabi hijrah, setelah 1 tahun Isra' Mi'raj Nabi hijrah, 2 tahun telah berada di Madinah baru turun ayat Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Ayat 183 Al-Baqarah, diwajibkan berpuasa Ramadan. Boleh faham sampai situ? Dengan turunnya kewajiban puasa Ramadan, Nabi mansuhkan Ashura yang tadinya wajib menjadi sunat. Boleh faham? Mansuh dari sudut daripada kefarduan kepada sunat. Bukan maknanya mansuh cancel, bukan. Asalnya wajib. Begitu datang puasa Ramadan, dia menjadi sunat. Boleh faham? Ya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Cuma Nabi ada bersabda, berpuasa jugalah kamu selain Ashura sehari sebelumnya, supaya tidak sama dengan puasa Yahudi. Itu sebabnya hari ini sebagusnya puasa. Bagi yang belum sarapan, teruskan puasa. Boleh tak? Tapi kami belum niat Ustaz malam tadi. Boleh tak? Boleh. Untuk puasa sunat, boleh niat waktu siang. Tapi bagi yang sudah breakfast, tak payahlah. Hadirin dan hadirat, ada pula yang mengatakan 9, 10, 11. Oleh sebab itu, bagi yang barangkali hari ini tidak dapat puasa,
bagus juga. Untuk tidak sama dengan Yahudi, kita kepilkan dengan hari Rabu. Itu salah satu solusi. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan. Yang kedua, kehebatan At-Tayyib yang kedua, Allah mengaitkan hambanya yang baik-baik dengan namanya At-Tayyib. Dan mereka disifatinya dengan sifat-sifatnya. Di antara firman Allah yang menyebut hal ini, tolong ikuti surah An-Nur ayat 26. وَالطَّيِّبَاتُ لِلطَّيِّبِينَ وَالطَّيِّبُونَ لِلطَّيِّبَاتِ Ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Dan wanita-wanita yang baik adalah untuk laki-laki yang baik, dan laki-laki yang baik adalah untuk wanita-wanita yang baik pula. Mereka yang dituduh itu bersih dari apa yang dituduh oleh mereka yang menuduh itu. Ini yang disebut dalam ilmu munakahat, pernikahan, kufu. Apa makna kufu? Setaraf, ya. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Allah tak setaraf dengan satu apapun juga. Di antara setarafnya, laki-laki baik mestilah dapat wanita baik. Wanita baik dapatlah laki-laki baik. Adalah tidak tepat bila laki-laki baik dapat wanita yang tidak baik atau sebaliknya. Itu maksudnya. Yang ketiga, bau mulut orang yang berpuasa adalah bau yang paling baik dari semua bauan. Allah Subhanahu Wa Taala menghubungkan bau tersebut dengan namanya At-Tayyib. Sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam, tolong ikuti, wala khalufu famis shaim atyabu indallah min rihil misk. Sesungguhnya bau mulut orang yang berpuasa lebih baik di sisi Allah dari bau minyak kasturi. Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Walaupun barangkali karena perut kosong kadang-kadang keluar bau yang tidak menyenangkan yang kita rasa, tapi di sisi Allah bau tersebut itu betul tak sangat harum, melebihi bau kasturi. Okey. Nah sekarang fadilat atau kelebihan At-Tayyib. Selain At-Tayyib adalah salah satu nama Allah yang artinya Allah Maha Baik, Maha Suci dari segala kecacatan dan kekurangan. At-Tayyib juga disifatinya untuk segala sesuatu yang baik. Sesuatu yang baik sangat luas. Apakah dalam hal agama, amalan, ucapan, akidah dan lain-lain. Sangat banyak kelebihannya. Hadirin dan hadirat, orang kalau tanya pada kita dalam bahasa Arab, kaifa haluka? Ana bi khair boleh, ana tayyib juga boleh. I'm fine. Tayyib boleh. Bi khair juga boleh. Kaifa ahwalukum? Nahnu tayyibun. Kalau jamaknya plural tayyibun. Kalau satu singular tayyib. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Itu dari sudut makna ya. Sebab ada juga orang yang namanya tayyib tapi tidak tayyib. Samalah orang namanya Daim, maknanya kekal abadi. Kan beliau tidak kekal sebagai Menteri Keuangan. Nama saja. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Ibnu Rajab rahimahullah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, la yaqbalu illa thayyiba. Allah tidak menerima kecuali sesuatu yang baik. Hadis riwayat Imam Muslim nombor 1015. Maksudnya, Allah tidak menerima apapun amalan kecuali yang baik, bersih dari semua keburukan seperti riak dan ujub. Tidak menerima harta kecuali yang baik lagi halal. Kebaikan disifati pada kebaikan disifati pada amalan, ucapan, i'tiqad, keyakinan. Segala sesuatu terbagi kepada dua. Tolong ikuti, tayyib, baik, khabith, buruk. Sama ada tayyib atau khabith. Di antara contoh pembahagian baik dan buruk boleh kita dapati melalui beberapa firman Allah berikut. Tolong ikuti. Alam tara kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibah kasyajaratin thayyibatin asluha sabit wa far'uha fis sama'. Tidakkah kamu perhatikan bagaimana Allah telah membuat perumpamaan kalimat yang baik seperti pohon yang baik, akarnya teguh dan cabangnya menjulang ke langit. Ibrahim 24. Termasuk kalimat yang baik ialah kalimat tauhid. Tolong ikuti, la ilaha illallah. Betul tak Nabi pernah sebut afdaluz zikri la ilaha illallah. Sebaik-baik sebutan, sebaik-baik zikir la ilaha illallah. La ilaha illallah termasuk tak ke dalam kalimat tayyibah? Malah bagi ustaz bukan termasuk saja, dia yang paling atas. Segala ucapan yang menyuruh kepada kebajikan, kebaikan dan mencegah daripada kemungkaran serta perbuatan yang baik. Jadi orang yang mengajak kepada kebaikan, itu sebabnya Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat yang ke Fussilat 30, 31, 32, 33. Ayat 33 dari surat Fussilat, tolong ikuti. Wa man ahsanu qawla mimman da'a ila Allah wa amila salihah wa qala innani minal muslimin. Siapakah yang lebih baik dari perkataannya? Orang yang mengajak kepada jalan Allah. Apa yang kita boleh fahami dari ayat itu? Siapa yang lebih baik ucapannya daripada orang yang mengajak kepada jalan Allah? Dalam ilmu tafsir, pertanyaan macam itu, siapakah yang lebih baik perkataannya, dipanggil al-istifham lil inkar. Tolong ulangi, al-istifham lil inkar. Allah bertanya tapi motifnya untuk mengingkari. Maknanya apa? Siapakah yang lebih baik ucapannya daripada orang yang mengajak manusia ke jalan Allah? Siapakah? Istifham lil inkar maknanya tidak ada yang lebih baik dari itu. Ada tak kata-kata tidak ada? Betul tak? Itu maknanya lil inkar. Pertanyaan dalam bahasa Arab ada 12 tujuan, motif. Satu di antaranya untuk mengingkari. Ada lagi pertanyaan yang tujuannya litaubih, untuk menghina. Tolong ikuti.
Hal yastawi alladhina ya'lamun walladzina la ya'lamun. Apakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang yang tidak berilmu? Kata ulama tafsir, ayat itu bertujuan untuk menghina orang yang tak suka cari ilmu. Begitulah. Itu pelajaran ilmu balaghah namanya. Ustaz ulang sekali lagi. Jadi kerja kita memberi pencerahan kepada umat yang masih belum tahu, akhirnya menjadi tahu. Betul tak itu suatu kerja yang sangat baik? Betul tak? Itu maksudnya. Itu kalimat taibah, dia termasuk itu. Nah, satu lagi, bila dihubungkan dengan khabisah, kalimat yang buruk, yang jelek, wa masalu kalimatin khabisah kasyajaratin khabisah ujtussat min fawqil ard ma laha min qarar. Dan perumpamaan kalimat yang buruk seperti pohon yang buruk yang telah dicabut dengan akar-akarnya dari permukaan bumi, tidak dapat tetap tegak sedikit pun. Ibrahim ayat 26. Termasuk dalam kalimat yang buruk ialah kalimat kufur, syirik, segala perkataan yang tidak benar dan perkataan yang tidak baik. Nah, itu pandangan Ibnu Rajab. Sekarang kita ambil pula pandangan Imam Ibnul Qayyim. Bacaan musalli, musalli maknanya orang yang salat. Salla yusalli, musalli, orang yang salat. Macam Islam orangnya Muslim, iman orangnya mukmin, ikhlas orangnya mukhlis, ihsan orangnya muhsin, salat orangnya musalli. Musalli ini orang yang salat. Orang yang sedang salat, bacaan orang yang sedang salat ketika membaca tasyahud. Tolong ikuti. At-tahiyyatul mubarakatus salawatut tayyibatu lillah. Segala penghormatan, segala keberkatan, segala kesejahteraan dan segala kebaikan. At-tayyibat, segala kebaikan hanya milik Allah, lillah. Ungkapan at-tayyibatu dalam tasyahud ini, tolong ikuti, fahiya sifatul mausufil mahzub. Ia adalah sifat dari sesuatu yang tersembunyi. Maksudnya, segala kebaikan, apa yang baik itu kan tidak disebut. Itu maknanya mahzub, tersembunyi. Segala kebaikan itu milik Allah. Kebaikan yang mana satu kan tidak disebut secara detail. Kalau kita tidak detailkan, percakapan yang baik, akidah yang baik, ibadat yang baik, akhlak yang baik, banyaklah. Itu maknanya tak disebut. Itu maknanya mahzuf. Tapi dia menjadi sifat. Maksudnya segala yang baik-baik daripada ucapan, perbuatan, sifat dan nama hanyalah milik siapa? Allah yang Maha Esa. Allah, Dia Maha baik. Semua perbuatannya baik, segala sifatnya baik, segala namanya baik. Tidak ada yang datang daripadanya kecuali baik. Tidak ada yang naik kepadanya kecuali yang baik. Tidak ada yang mendekatinya kecuali yang baik. Semua kebaikan hanya kepunyaannya. Segala yang disandarkan kepadanya adalah baik. Demikian juga segala yang muncul daripadanya yang berakhir kepadanya adalah baik. Hadirin dan hadirat, ada tak makhluk yang datang daripadanya baik? Keluar daripadanya juga baik. Yang masuk ke dalamnya baik, yang keluar daripadanya juga baik.
Ada tak binatang itu? Ustaz kasih masa 1 minit. Astagfirullahalazim. Nak tes saja. Biarkan sajalah, kata Nabi, orang yang makan, minum, bila lupa, itu rezeki dari Allah. Kaza halang rezeki Allah. Thank you Kaza, thank you. Allahu Akbar. Betul. Jauhkan sikit. Ibu-ibu dan bapa sekalian, apa sebab kata Nabi? Tolong ikuti, al-mu'min kan nahlah wal kafiru kadzubabah. Orang beriman bagaikan lebah, sedangkan orang kafir bagaikan lalat. Kata ulama hadis, lebah yang dimakannya masuk ke dalamnya semuanya yang bagus-bagus, yang harum-harum, bunga-bunga. Betul tak? Yang keluar daripadanya madu juga adalah baik. Mukmin macam itu, yang dia makan halal, segala ucapannya, perbuatannya juga baik-baik belaka. Beza tak dengan lalat? Dia akan banyak di tempat yang kotor, makan yang kotor-kotor. Betul tak? Keluar daripadanya bermacam-macam bakteria, virus dan lain-lain. Betul tak? Perosak. Ini yang Ustaz maksudkan. Itu lebah. Tapi Allah SWT tak dapat kita samakan. Lagilah sangat hebat. Cuma kalau Ustaz boleh tambah, lebah walaupun masuknya baik, keluarnya baik, ada tak yang tidak baik? Apa dia? Sengaja. Tapi ingat, dia tidak akan sengat kecuali jika orang ganggu. Itu maknanya orang Islam. Dia tidak boleh ganggu orang, tapi bila dia diganggu, dia tidak boleh diam. Itu tambahan Ustaz sajalah. Nabi tak sebut itu. Betul tak kalau orang campak dalam masjid kita kepala babi, kita tidak diam? Mana boleh? Orang hina agama kita, kita tidak diam, tak boleh. Kan itu maksudnya. Nah, di situlah di antara rahasianya. Mengapa lebah dia akan menyengat bila orang ganggu. Kalau tak ganggu dia tak sengat biasanya. Baiklah hadirin dan hadirat, kita teruskan. Semua kebaikan hanya kepunyaan-Nya, segala yang disandarkan kepadanya adalah baik. Demikian juga segala yang muncul daripadanya dan yang berakhir kepadanya adalah baik. Inilah rahasia ungkapan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tolong ulang sekali lagi, innallaha thayyibun la yaqbalu illa thayyiba. Sesungguhnya Allah Maha baik, Dia tidak menerima kecuali yang baik. Demikianlah di antara keistimewaan at-tayyib itu jika disandarkan kepada Allah. Selain itu, at-tayyib juga mengandungi kelebihan jika disandarkan kepada sesuatu. Pertama, Allah hanya menerima segala yang at-tayyib. Allah tidak menerima apapun dari manusia. Apakah yang berkaitan dengan agama, akidah, ibadah, perilaku dan lain-lain kecuali yang baik belaka. Syarat utama suatu amalan diterima oleh Allah ada 3. Pertama, pelakunya mesti Muslim. Yang kedua, Muslim itu mesti ikhlas karena Allah, dan Muslim itu mesti melakukan sesuatu sesuai dengan bimbingan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat, mengapa syarat sesuatu itu diterima mesti pelakunya Muslim? Karena bagi Allah, non-Muslim baik atau tidak baik? Baik atau tidak baik? Non-Muslim, kafir, baik dalam pandangan Allah atau tidak baik? Tidak baik. Karena tidak baiklah Allah tak akan terima semua amalan mereka. Bukan hanya amalan, agama mereka juga Allah tak terima. Tolong ikuti ayat 85 Ali Imran.
Wa man yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin. Barang siapa yang menganut agama selain Islam, sekali-kali Allah tak akan terima agamanya itu, dan di akhirat nanti dia pasti termasuk orang-orang yang merugi. Kita berdoa, mudah-mudahan Allah kekalkan keislaman kita hingga akhir hayat. Begitu juga anak-anak dan cucu-cucu kaum kerabat kita. Allahumma khtim lana bihusnil khatimah. Oleh sebab itu, apa saja kebaikan yang orang kafir buat, Allah terima atau tidak? Tidak. Sampai dalam ayat Quran Allah sebut amalan orang kafir itu di sisi Allah kelak di akhirat bagaikan, tolong ikuti, haba'am mansura. Haba'am mansura. Bagaikan abu yang berterbangan. Betul tak abu yang berterbangan? Baik, hadirin dan hadirat, firman Allah menyebut perkara ini, tolong ikuti, ilaihi yas'adul kalimut thayyib wal amalus salihu yarfa'u. Kepadanya lah naik perkataan-perkataan yang baik dan amal yang saleh dinaikkannya. Hadirin dan hadirat, Ustaz teringat perkataan Al-Kalimut Thayyib. Ada sebuah kitab namanya Al-Kalimut Thayyib. Dia mengandungi zikir-zikir dan doa-doa. Karangan siapa? Karangan oleh sesetengah orang di Malaysia dikatakan sesat, Ibnu Taimiyah. Ustaz punya kitab wirid Rasulullah pagi dan petang adalah kombinasi dari kitab yang diiktiraf sebagai kitab terbaik dalam bab doa dan zikir. Pertama, Al-Kalimut Thayyib Ibnu Taimiyah. Yang kedua, Al-Azkar Imam An-Nawawi. Yang ketiga, Al-Ma'surat. Barangkali kita biasa dengar Al-Ma'surat oleh Hasan Al-Banna. Kombinasi itu Ustaz simpulkan dalam wirid Rasulullah pagi dan petang. Apa nama kitab karangan Ibnu Taimiyah? Tadi apa namanya? Al-Kalimut Thayyib. Al-Kalimut Thayyib maknanya kata-kata yang baik-baik belaka. Hadirin dan hadirat, yang kedua, jika sesuatu disandarkan dengan At-Thayyib, hanya At-Thayyibun yang layak masuk syurga. Sebab At-Thayyibun itu gelaran untuk mukminun, orang-orang yang beriman. Allah SWT mensifati mukminin dengan At-Thayyibin. Selagi manusia istiqamah dengan sifat At-Thayyib di dunia, dari sudut akidah, amalan dan ucapan, niscaya dia akan mendapat kemuliaan daripada Allah dengan masuknya ke dalam syurga yang tidak seorang pun yang layak memasukinya kecuali orang-orang Thayyibun. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Allah berfirman, alladzina tatawaffahumul malaikatu thayyibin yaquluna salamun alaikum udkhulul jannah bima kuntum ta'malun. Yaitu orang-orang yang diwafatkan dalam keadaan baik oleh para malaikat dengan mengatakan kepada mereka, salamun alaikum,
selamat sejahtera bagi kamu, masuklah kamu ke dalam syurga ini disebabkan apa yang telah kamu kerjakan. Disebabnya dalam Al-Quranul Karim, negeri yang sangat dianjurkan oleh Allah wujud di atas muka bumi, negeri apa namanya? Baldatun Tayyibatun Warabbun Ghafur. Tolong ulangi. Baldatun Tayyibatun Warabbun Ghafur. Negeri yang baik lagi mendapat ampunan Tuhan. Nah, macam mana? Tidak lain, tidak bukan, mestilah negeri itu, setuju ke tak kalau Ustaz mesti mengamalkan ajaran Allah? Betul tak? Menyesuaikan hukum hakamnya dengan kehendak Allah Azza wa Jalla. Sekali lagi, nama negeri itu apa tadi? Baldatun Tayyibatun Warabbun Ghafur. Yang ketiga, At-Tayyib adalah ucapan malaikat kepada penghuni syurga. Selain kita dulu pernah sebut ucapan selamat penghuni syurga, untuk penghuni syurga, apa dia? Salamun alaikum bima sabartum. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian berkat kesabaran kamu. Yes, itu kan menunjukkan ketinggian derajat sabar di atas muka bumi. Tapi dari satu sisi juga ada ucapan malaikat dengan menyebut tayyib. Selain hanya at-tayyibun yang layak masuk syurga, juga para malaikat mengucapkan salam kepada penghuni syurga disebabkan kebaikan mereka ketika di dunia. Malahan ketika nyawa mereka dicabut malaikat, malaikat akan memanggil dengan panggilan at-tayyibah. Tolong ikuti firman Allah. Wa qala lahum khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Dan berkatalah kepada mereka penjaga-penjaganya, maknanya berkatalah kepada penghuni syurga penjaga-penjaganya. Apa kata penjaga kepada penghuni syurga? Kesejahteraan dilimpahkan atasmu, berbahagialah kamu. Tibtum maknanya berbahagialah kamu, hiduplah dalam keadaan baik. Maka masukilah syurga ini sedang kamu kekal di dalamnya. Allahumma ja'alna minhum. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan ini. Malahan ketika nyawa mukminin dicabut, lalu malaikat memanggilnya dengan panggilan, wahai jiwa yang baik. Ini sebagaimana sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tolong ikuti hadis sahih riwayat Ibnu Majah. Ukhruji ayyatuhan nafsut tayyibah. Kanat fil jasadit tayyib. Keluarlah wahai jiwa yang baik yang terdapat pada jasad yang baik. Hadis riwayat Ibnu Majah dan derajatnya sahih. Mudah-mudahan kita juga akan dengar ucapan ini dari malaikat ketika sakaratul maut. Amin ya rabbal alamin. Ada lagi panggilan lain malaikat ketika memanggil orang-orang yang baik. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, bahagian akhir dari surat Al-Fajr. Mutmainnah, at-tayyib sama dengan maknanya. Cuma tayyib baik, mutmainnah maknanya tenang dan tenteram. Yang keempat, Allah menghalalkan at-tayyibat bagi mukminin dan mengharamkan ke atas mereka al-khabisa. Allah berfirman, tolong ikuti, wa yuhillu lahumut tayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Dan menghalalkan bagi mereka segala yang baik
dan mengharamkan bagi mereka segala yang buruk. Hadirin dan hadirat, hukum buruk atau haram pada satu benda terbagi berapa? Satu benda dihukumkan haram terbagi pada berapa? 2, betul? Haram aini, haram hukmi. Haram aini atau zati termasuk tak bangkai? Termasuk tak lahmul khinzir? Zatnya. Walaupun khinzir itu disembelih dengan baca bismillah, Allahu Akbar. Itu namanya sama dengan najis lah. Najis hukmi, najis aini. Kalau kita sebut najis pula, ada najis nampak, terkena kotoran pada baju, najis. Ketika nak pergi ke KJPA pagi tadi, kita nampak cucu kita yang baru 2 tahun, dia 3 tahun, dia kencing di balik pintu. Kita tak sempat nak beritahu, kita langsung pergi, balik kering. Kering. Najis tak? Najis apa? Najis hukmi. Hukumnya tetap najis. Walaupun tak nampak. Boleh faham Ustaz? Najis hukmi. Haram juga ada haram aini, zati, seperti makan bangkai, makan daging babi. Ada tak namanya haram hukmi? Kita beli ayam, kita beli sayur mayur, buah-buahan. Padahal semuanya boleh makan, tapi dibeli dari duit curi, duit rasuah, duit riba. Haram tak? Tetap haram. Itu sebabnya Nabi bersabda, tolong ikuti, kullu lahmin nabata minal haram fannaru aula bihi. Setiap daging yang tumbuh hasil pemakanan yang haram, neraka tempatnya yang lebih utama. Na'udzubillahi min dzalik. Kita teruskan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maaf, Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat berikut tentang Allah menghalalkan at-thayyibat bagi mukminin. Ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum washkuru lillah in kuntum iyyahu ta'budun. Hai orang-orang yang beriman, makanlah di antara rezeki yang baik-baik yang kami berikan kepadamu, dan bersyukurlah kepada Allah jika benar-benar kepadanya kamu menyembah. Al-Baqarah 173, 172. Kemudian Rasul juga bersabda, Ar-rajulu yutilus safar ashghasa aghbara yamuddu yadaihi ila sama ya rabbi ya rabbi wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabulah. Lelaki yang panjang perjalanannya, musafir, rambutnya kotor, lalu berdoa sambil mengangkat tangannya, wahai Tuhanku, wahai Tuhanku, sedangkan makanannya haram, minumannya haram, pakaiannya haram, dia kenyang dengan makanan yang haram, bagaimana doanya akan dikabulkan? Hadis inilah yang diguna
oleh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah bahawa di antara penyebab doa tidak diterima bila yang berdoa itu makan yang haram, pakai yang haram dan lain-lain. Inilah doanya. Itu sebabnya setelah Nabi baca ayat di atas Al-Baqarah 172, lalu Nabi bersabda. Asal cerita ini bermula dari zaman Nabi Musa. Ceritanya macam ini. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada satu hari Nabi Musa berjumpa dengan satu orang dalam perjalanan yang mengangkat tangannya tinggi ke langit. Ya Rab, ya Rab, ya Rab. Lalu Musa yang punya kelebihan boleh bercakap direct dengan Allah, betul tak? Musa kalimullah langsung bertanya, ya Rab, boleh saya tahu apa yang didoa oleh orang itu? Nampaknya begitu khusyuk, mengangkat kedua tangannya, ya Rab, ya Rab. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala yang jawab, wahai Musa, orang tersebut dalam keadaan kotor, rambutnya berdebu, dia memohon padaku, tak disebut hajatnya, tapi makanannya haram, pakaiannya haram, dia dikenyangkan dengan benda yang haram. Macam mana aku akan kabulkan doanya? Ini diriwayatkan oleh Imam Muslim. Hadis ini sahih tak? Oleh sebab itu hadis ini diguna pakai oleh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah bahawa agar doa kita dikabulkan juga salah satu syaratnya kita kena bersihkan makan, minum dan pakaian kita dari perkara-perkara haram. Okey, kita sampai ke peringkat yang terakhir, peringkat-peringkat kehidupan akhirat. Kehidupan di akhirat ada 3 peringkat. Tolong ikuti. Darut Tayyibil Mahdi, Darul Khubthil Mahdi, Daru liman ma'ahu khubsun wa tayyib. Darut Tayyibil Mahdi maknanya negeri bagi orang yang berbuat baik. Negeri ini tempat orang yang banyak melakukan kebaikan dan tidak melakukan keburukan. Mereka adalah mukminun yang sempurna. Dipanggil dengan al-mu'minun al-kummal. Orang yang beriman sangat sempurna. Mudah-mudahan kita termasuk golongan ini. Adapun negeri yang kedua, Darul Khubsil Mahd, negeri bagi orang yang berbuat buruk. Negeri ini tempat orang-orang yang banyak melakukan keburukan dan tidak melakukan kebaikan sedikit pun. Mereka adalah golongan kufar, yaitu orang-orang kafir. Hadirin dan hadirat, bila ditanya, Ustaz, orang kafir kan banyak derma sana, derma sini, bantu sana, bantu sini. Dia suka tolong bila ada tsunami, gempa bumi, kebanjiran. Tak ada nilaikah itu Ustaz di sisi Allah? Jawabnya, ada atau tidak? Mengapa tidak? Syarat amal diterima tadi, mesti pelakunya Muslim. Yang kedua, ikhlas. Yang ketiga, ittiba'. Barangkali keikhlasan menurut pandangan kita pada orang kafir itu ada tak? Sebenarnya tak ada. Jangan terkejut bila Ustaz kata tidak ada. Ikhlas maksudnya tauhid. Bukan ikhlas tidak riak, bukan. Itu sebabnya mengapa qul huwallahu ahad dipanggil suratul ikhlas. Itu sebabnya la ilaha illallah selain dipanggil kalimat tauhid, dia juga dipanggil kalimatul ikhlas. La ilaha illallah. Betul tak pada orang kafir tidak ada tauhid? Mereka menyengutukan Allah. Apalagi bila kita lihat dari sisi lain, betul tak? Syirik adalah manik lupa. Manik syar'i. Syirik adalah penghalang semua amal-amal kebaikan diterima oleh Allah. Setuju tak kalau Ustaz katakan apapun kebaikan yang dibuat oleh orang kafir, jika sampai mati tak masuk Islam,
Zero. Haba'am mansura, bagaikan abu yang berterbangan. Boleh faham maksud? Kita selalu tersalah. Orang kafir itu baiklah sungguh. Kita selalu kata orang kafir itu baik sungguh. Dia bantu sana, bantu sini, dia kalau bercakap itu manis saja, dia suka. Hadirin dan hadirat, itu semua tidak dinilai baik oleh Allah kalau dia still syirik. Ikhlas dengan makna apa tadi? Tauhid. Ustaz selalu menghubung kaitkan supaya kita ingat selalu. Azan, hayya ala salah, marilah kita salat, diikuti dengan hayya ala falah. Ada berapa syarat salat baru membawa kejayaan? Ada berapa syarat? 3. Ketiga-tiga syarat itu terungkap pada 3 ungkapan sebelumnya. Apa dia ungkapan sebelumnya 3 itu? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lagi? Asyhadu an la ilaha illallah. Lagi? Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Allah Maha Besar. Allah Maha Besar itu melambangkan kafir atau Muslim? Muslim. Orang kafir percaya Allah cipta mereka. Allah yang bagi keperluan mereka. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Ada tak pada mereka rububiyah dan asma' wa sifat? Tapi tidak ada pada mereka tauhid uluhiyah. Tauhid uluhiyah maknanya apa? Hanya Allah yang disembah. Kan tak ada pada orang kafir? Oleh sebab itu Allahu Akbar kata Imam Ibnul Qayyim, dia melambangkan Muslim. Itu sebabnya as-salah yang boleh membawa kepada al-falah, kejayaan, mesti pelakunya Muslim. Itu tersirat di dalam Allahu Akbar. Tapi Muslim yang macam mana? Muslim yang ada ikhlas. Ikhlas ini pula tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Apa maknanya? Aku bersaksi tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Masih lagi belum tentu diterima Muslim yang ikhlas ini. Kalau dia tidak ikut cara Nabi Muhammad, itu tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Oh, cantik. Analisa yang cukup cantik. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun yang ketiga, darun liman ma'ahu khubsun wa tayyib. Negeri bagi orang yang berbuat baik dan buruk. Negeri ini tempat tinggal orang yang selain banyak melakukan kebaikan, juga banyak melakukan keburukan. Mereka adalah, tolong ikuti, usatul muwahhidin. Atau dengan kata lain, tapi lebih tepat ini, bukan mukmin fasik, bukan. Tapi lebih tepat, usatul muwahhidin. Iaitu golongan yang mengesahkan Allah, iaitu mentauhidkan Allah, tetapi banyak melakukan maksiat. Jika mereka dimasukkan ke dalam neraka, karena maksiat mereka, mereka tidak kekal selamanya di dalam neraka. Tetapi mereka disiksa di dalam neraka sesuai dengan kadar dosa yang mereka lakukan. Kemudian mereka akan dikeluarkan daripada neraka, lalu dimasukkan ke dalam syurga. Setelah proses penafisan atau pembersihan ini, akhirnya yang tinggal ketika itu hanya 2 tempat, yakni syurga dan neraka. Golongan inilah yang diisyaratkan oleh firman Allah. Udkhulul jannah la khaufun alaikum wala antum tahzanun. Kepada orang mukmin itu dikatakan, masuklah ke dalam syurga, tidak ada kekhawatiran terhadapmu dan tidak pula kamu bersedih hati. Pengajaran ayat ini, Muslimun muwahhidun, orang Islam yang mentauhidkan Allah dan tidak mensyirikkannya, tetapi pada masa yang sama juga melakukan beberapa dosa besar selain syirik, mereka akan dimasukkan juga kelak ke dalam syurga, walaupun tauhid mereka itu sebesar zarrah atau atom.
Hal ini berbeza dengan muslimin yang melakukan syirik dan sampai mati enggan bertobat. Hakikat ini dijelaskan sendiri oleh Allah dalam firman-Nya, Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha'. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa syirik dan Dia mengampuni segala dosa selain dari syirik itu bagi siapa yang dikehendakinya. Sedikit penjelasan. Berdasarkan ayat 48 An-Nisa, ada tak dosa yang Allah tidak akan ampun? Ada tak dosa apa? Ada tak dosa yang Allah bersedia mengampunkan walaupun orang tersebut mati tak sempat tobat? Ada tak? Ada. Apa dia? Selain syirik. Berjudi, berzina, minum arak bukan syirik. Hati-hati istilah di Indonesia. Kalau orang buat dosa saja syirik, dosa saja syirik. Tak betul. Orang minum arak syirik. Orang berzina syirik. Tak. Berdasarkan ayat ini ada beza tak dosa syirik dengan dosa besar lainnya? Ada. Itu sebabnya kata ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, apabila seseorang minum arak lalu mati, tak sempat tobat, karena bawa kereta masuk gaung mati, tak sempat tobat, tak boleh dikatakan dia itu masuk neraka. Betul tak arak adalah bukan syirik? Nah kalau begitu Ustaz, orang tersebut dikatakan bagaimana? Tolong ikuti. Ala masyiatillah. Nasib mereka terserah pada Allah. Sebab dosa minum arak, berzina, berjudi, kalau Allah Subhanahu wa taala ingin maafkan boleh tak? Buang kes, langsung masuk syurga. Buang kes lah namanya. Tapi kalau Allah ingin jadikan kes juga karena zinanya minum arak, boleh tak? Lalu masuk neraka karena dia tauhid, tidak buat syirik, selama-lamanya ke dalam neraka. Itu sebabnya disebut orang tadi itu tempat untuk orang baik dan orang jahat, yaitu untuk al-mu'minun al-usah, orang yang beriman lalu banyak buat maksiat. Imannya ini dia tidak buat syirik. Namun demikian, bila dia dah terlanjur buat syirik dulunya, sekarang dia insaf, boleh tak minta ampun pada Allah? Boleh. Yang tidak ada ampun itu maknanya sampai mati dia tak minta ampun. Dari mana pula dapat dalil Ustaz? Hatta dosa syirik boleh Allah ampunkan selagi kita belum mati. Ayat 53 dari surat Az-Zumar. Tolong ikuti. Qul ya ibadiyalladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah innallaha yaghfiruz dzunuba jami'a. Katakan hai Muhammad, hai hamba-hambaku yang bergelumang maksiat, janganlah kamu putus asa akan rahmat Allah. Jangan karena banyak buat dosa lalu kamu fresh. Jangan. Lalu Allah sebut sebabnya. Sesungguhnya Allah bersedia menerima tobat semua dosa jami'ah. Maknanya apa? Bila dah semua termasuk syirik tak? Begitu kata ulama tafsir dan ulama akidah. Yang penting sebelum mati. Ada tak ketikanya pintu tobat ditutup? Yes, yaitu sakaratul maut. Hadirin dan hadirat, sekarang kita sampai kepada bahagian akhir, kesan iman kepadanya. Kepadanya apa? Nama Allah At-Tayyib. Di antara kesan pada orang yang beriman kepada nama Allah At-Tayyib ialah
Dia akan membersihkan dirinya dari segala bentuk dosa dan maksiat. Tetapi sebaliknya akan menghias diri dengan akhlak dan amalan yang baik dan mulia. Yang kedua, dia akan, hadirin dan hadirat, bila Ustaz sebut membersihkan diri dan menghias diri dengan amal-amal baik, mana yang patut kita dahulukan, membersihkan diri atau menghias diri? Membersihkan diri. Mana kita patut dahulukan, tobat atau ibadat? Tobat. Sebab peranan tobat membersih diri. Ini boleh diisyaratkan oleh ayat 112 surat At-Taubah. Tolong ikuti. At-taibun al-abidun al-hamidun as-saihun. Tolong perhatikan. Orang-orang yang bertobat dan orang-orang yang beribadat dan orang-orang yang memuji Tuhan dan orang-orang yang berpuasa. Mana dalam urutan itu disebut dahulu? At-taibun dulu, tobat dulu, baru ibadat. Maka timbullah akhirnya satu kaedah, tolong ikuti. At-takhliyah muqaddamatun ala tahliyah. Membersihkan diri hendaklah didahulukan dari menghias diri. Kita mandi dulu, kita beruduk dulu, kita berpakaian yang bagus, baru salat. Betul tak? Salat, mengaji, semua itu ibadat. Sedangkan membersihkan diri ini adalah tobat. Yang kedua, dia akan makan dan minum serta memakai pakaian dan tempat tinggal, segalanya dari sumber yang baik dan halal. Itu kesannya bila beriman pada nama Allah At-Tayyib. Yang terakhir, dia akan berusaha bersungguh-sungguh agar segala amalannya dan zikirnya agar baik-baik belaka, agar naik kepada Allah. Dia sungguh yakin bahawa hanya ucapan dan amal yang baik saja yang naik kepada Allah dan diterimanya. Sebab Allah berfirman, tolong ikuti, ilaihi yas'udul kalimut tayyib wal amalus salih yarfa'u. Kepadanya naik perkataan-perkataan yang baik dan amal soleh dinaikkannya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ingin buat sedikit pengumuman. Di luar sana ada